Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja cúkkurbar, 14 tarík Jun 2019. Añí onorar bái Jafar Arkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijjar hóbor ókkol óilde, foila cúrut Arkan Times ore subscribe gorí, like gorí, comments gorí, zedúkkun bái boinain de Arkan Times ore support gorí, arekzone sai fare fán, onora sáñt di zodde hítara beggúnore Arkan Times or torfóttu beca beci cúkuriya. 2 mac thaim muúmikká karfi thaim hísafe Poumar 144 mozin barái diyé 2019 or Junor 11 taríkottú cúru gorí. Arkanot mazé karfi thaim soledde 2012 óite zeré fozat ókkol óiye dé, e thaimot loti Mongdo Busidongor elaka ókkolot. Yar age nelai dildé e mozin ratiya 6 bazettú binna 6 baze foijjonto accíl. Ehón nelai diyé dé karfi thaim bad raitor 10 bazettú fozoror 5 baze foijjonto thaim hísafe noiya nelai diyé statement. Ziyánot mazé Arkan Army Mog bagir dhail loiyóre larái fozza soledde asé. E larái fozza soledde yá lotiyóre de asé Mongdo Busidongor mazé karfi nelai diyé. Karfi thaim nelai diyé dé re abbar ehón aiyóre de asé, Poumma 144 mozin 2 mac thaim barái diyé. Ziyánore Mongdor óccoure mu U Min Khaing e hoiyé dé re Mongdo cóoror elakat mazé dhoóñr dhoóñr rasta ókkolot, endilla bec manúic táke dé rasta ókkolot, endilla de asé iskul ókkolot, mosojid ókkolot, manúic ókkol bec dola óde zaga ókkolot fañs zonottún aró bec manúic dola noóibolla buliyóre yó fúañti mana goijjé dé asé. Ziyánore RFA te hoódde VOA te hoiyé. Rohingya ókkolore Bormar governmente jenosaidor zulum gorí dec bidece sáhar náhar gorí félai duniyaidariyé Bormar governmentore saf diyére Rohingya ókkolore right diyére wapes loibálla buli hoóat asé dé héilla tákile yó Bormar governmente híine honókeda kiyaró nogorér, híanore sinta báfonaye nogorér. Din bodin Bormar mazé asé dé aró túra gorí híinore keéngorí neelai félaibó dé yíanor sinta báfonar mazé fottí din asé. Rohingya lidar ókkol ziín niki asé hítara ekzonore ekzone keéngorí félaibó dé híanor mazé fori táikke. Rohingya ókkole acá ummid hárai félaiyére hon decór mazé sáhara faibó dé héilla dalal ókkolor fáñdot fori, ze dalal ókkole nizor thiañ foicá bajet banaibálla buli kucíc gorédde héilla dalal ókkolor fáñdor mazé foriyére din bodin dec bidece zaibóilla kucíc gorát asé dé héilla Rohingya ókkol kessú doijjat mori zargói, kessú murar mazé dalale mari féler, ar kessú dec bidecór governmentor átor mazé dórat fori ziyólot fori táker. Éilla aró kessú Rohingya ókkol goto 11 tarík loti Thailenor doine dórat foijjé dé 70 guá manúic, héçe bútottu 65 zon Rohingya, fañs zon Borma, 70 zon total manúic híinore dóriyére ziyólor mazé, Thailenor ziyólor mazé gólai raikké dé asé. Híinor zimma loiyé dé Thailenor uggúa keptin, híte Thailenottú Malaysia foóñsai dibálla buli hoi 1 lak thiañ bath Thailenor thiañ loiyére zimmadari loiyé buli hoi fulic esteconor mazé, Calu fulic esteconor mazé fulic ókkolore hítare sáik gorédde, tadarat gorédde héçe híte icú diyé dé asé. Héilla Borma koum ókkole yó hítara dalal boni Rohingya ókkolore dec bidece saplai goríbolla kucíc gorédde asé. Héilla Rohingya ókkole kessú dec bidece foóñsi giyére hítara yó dalal ókkol boniyére arekbar Rohingya ókkolore Bangladecóttu, Bormáttu thani thuniyére oinno oinno dec ókkolor mazé foóñsai dibálla kucíc gorédde asé. Ze Rohingya ókkol Bangladecór mazé tákiyére yó hítara héçe perecanir mazé asé, kessú Bangladecór Bangali bái beradar ókkole hítarare duk dedde asé, ar kessú héçe dhahait ókkole duk dedde asé. Héilla Rohingya koumor lidar ókkole yó Bormar governmentor dóil hítarare duk dedde asé. Hoilla duk buli hoilé hítara din bodin hoóat asé. Rohingya koumor lidar ókkol ettefak noódde óite gile añárar koumor ham muúmikká nozar kiyólla zaika nofarir, añárar future hoçé añára tuaiyúm boi. Éilla hoói hoiyére héilla Rohingya ókkol acá ummid hárai félaiyé dé Rohingya ókkole ze zikká faikká oinot fanit murat zaf diyére nizor future-ore, nizor fuain suaindor future-ore tuaibálla buli hoi laloc fai faiyére zargói de hítara. perecanir mazé foijjé. Ar manúic hín ehón ze 65 zon Rohingya niki Thailandor doine dóra foijjé hítararé Thailandor ziyólor mazé gólai raikké, héilla Bormar government loiyóre hotábattára hoói, dhákor ata asé, dec asé de ítarar loi milazula gorí Bormar governmentoré wafes Rohingya ókkoloré gosá dibálla kucíc gorát asé buli Thailandor torfóttu hoiyé de híyan hóbor ókkolot leikké de asé. Rohingya koum ókkol ar ki goittó? Yián sual Rohingya koumor lidar ókkolottu fusár lodde. Tuáñra dec bidece foóñsi gom gom garit sóri, gom gom hoór findi, gom gom háiloi, tuáñra kúci tádde cántir mazé fori, dui lofzó hotá mone hoilé hoór, mone nohoilé nohoór. Híya baade zaiyóre onora ettefak ói nofaror, nizor igure, nizor guccáre homai nofaror, nizor tukabborire homai nofaror, añára ki goittám héen hoiyére sual ókkol din bodin onorar hañsé dedde yó asé. Híya baade yó Rohingya koumor manúic ókkol ettefak ói nofaredde híyanolla buli hítara zikká fa ikká ze ziyántu zar kucíc loi ze fare híte híkka zargói de buli hoiyére hoódde asé. Hítarar Bormar mazé arekbar wafes rait loiyére zai faribó de híyanor acá ummid biccác dahá nozar buli hoiyére hítara icú ókkol dedde yó asé. Rohingya koumoré jinosaid zulum goijjé de yíanolla Amerikar hókumotor torfóttun uggúa kanun bañdíbolla buli ek ek mocuwara ókkol goijjíl de ére uoror palimenot óite, lamar palimenot óite mocuwara gorí ahérittun uggúa kanun bañdíyoré aiccé buli Foren Efearor lamar palimenor Dimokretik Partir komitir ukathá Eliot Engel hoóde íba loi Ripablikan Partir Ecia Pasifikor Foren Efearor komiti óiye de Steve Chabot loiyóre fúañti mili kanun uggúa nelai diyé de íbat Bormar jinosaid zulum goróiya Rohingya ókkoloré jinosaid zulum goijjé de hosúrbon Bormar militeriré Amerikar bútoror uzu góilto nodibólla, biza bon goríbolla, ar tarár biza bon óite taráre de asé zetodin foijjonto tará Bormar bútore kanun thík nogoré, etodin Bormar militeriré modot nogoríbolla buli noiya uggúa kanun bañdí aiccé, zibá Bormar hókumotoré sibíbolla. Fúañti Foren Efearor komitir ígaleyo Bormar militerir hókumote 2017-or Ogostottu cúru gorí Arkanot gorédde insáni hók zulum ókkol aij foijjonto Kachin State-ot óite aró oinno zaga ókkolot lattát gorát asé buliyó fúañti hoiyé. Ze zulum ókkoloré ekcen loiyóre karuwai nogorédde óile duniyaiye honótte cánti gorí nofaribó buliyó hoódde yían VOA-t leikké de asé. Mongdor uttore Ngengcongor mazé uggúa 12 bosóijja nabalek maiyafuaré rep gorí Nakakaye Samiraré rep goríyeré mari félai diyé de híyanor uore Bangladecót asé de kessú maiyafuainde hoódde híbar bisar sai buli hoi hotá ókkol hoódde híinoré Arkan Timesor reportar Mistar Azize zanadde híyane de. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. I am Aziz Arman Arkani, and today I come here at the newly arrived refugees makeshift camp. And the Rohingya, they want injustice from the international community of the Shara, 12 years old, who is gangly raped by the Myanmar government security forces at 12 June 2019, yesterday. The Rohingya, they want injustice, and they want to say that she went to the forest to feed her cows at around 12 p.m. At that time, some Nakaka team, they were visiting at the forest. After half an hour, the local villagers, they heard the hue and cry. And also the Nakaka team, they were carrying her at the forest by packing her with the blankets. And then the local people, local villagers, they informed to the nearby police station. And then the police officer, they sent two officers to check the Nakaka team at the forest. But the two Rakhine officers, they said they did not see anything there. And also at that time when they went to check there, at that time the Nakaka team were raping, so not see anyone because they are also same Rakhine soldier. And Then the next morning, the local people, local villagers, they got Showkat Ala's dead body at the graveyard, where was mark of gangly rape. And then later, the police officer, they sent her to the hospital morgue for autopsy. How cruelty, how merciless. The Myanmar government, thereby they gangly raping the innocent Rohingya Muslims. And they creating too many fake cases against of the Rohingya. If the Myanmar government's military, they do this on your wife, on your daughter, on your sisters, then what will you do? As a human being, please raise your voice as a human being and think the Rohingya, they are one of your family members, and raise your voice as a human being, so that the Rohingya refugee, also Showkat Ala, the last Eid al-Fitr, Showkat Ala was busy, was feel happy with her parents. But on next 2 months, after next, on next 2 months, Eid al-Fitr, Kurban is coming soon. What Showkat Ala's mother will feel in Eid al-Fitr, Kurban? How long the Rohingya have to lost their loved one?